Jadi cara kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala itu, kata Nabi, unzuru ila man huwa asfala minkum. Tengok orang yang ada di bawah kita. Jadi kalau kita naik kereta, kita tengok ada orang naik motosikal. Ada orang naik motosikal, ada orang naik bicycle. Ada orang naik bicycle, ada orang yang berjalan kaki. Yang berjalan kaki kita syukur, aku masih boleh berjalan kaki. Sahabat saya yang lebih muda, yang lebih sehat, yang lebih kaya, sekarang dia sedang berada di ICU, you don't see me, di hospital. Maknanya apa? Bahwa kita akan menjadi orang yang bersyukur kalau kita menengok ada nikmat Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya berada di asrama Ma'had Az-Zahra, 4 lantai 36 kamar. Ada tak ada kita, asrama ini tetap jadi, anak-anak tetap menghafal Quran di sini, tetap jadi orang, tetap menjadikan amal jariah mengalir. Kita hanya sekedar menumpang tuah, mengambil berkah. Mari kita selesaikan bangunan ini melalui transfer ke BSI nomor rekening 76777772227 atas nama Pendidikan Hajah Rohana, almarhumah mak saya. Nomor admin jangan lupa kontak ke nomor 0811 6650 026. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala. Yang sama kita hormati Datuk Dr. Muhammad Arifin bin Arif. Yang sama kita hormati Datuk Nizam bin Abu Bakar Titingan. Para Datuk Datin, hadirin hadirat, muslimin muslimat, jamaah fardhu subuh Masjid Raya Tawau, insyaallah semuanya dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Man shallas subha fi jama'atin, siapa yang salat subuh berjamaah, kana fi zimmatillah, maka hari itu dia dalam tanggungan Allah Subhanahu wa taala. Man shallas subha fi jama'atin, siapa yang salat subuh berjamaah, faka'annama shallal laila kullah, dia dapat pahala macam salat sepanjang malam. Man shallas subha fi jama'atin, siapa yang salat subuh berjamaah, summa qa'ada yadhkurullah, selepas salat subuh dia tidak keluar masjid, dia duduk berzikir mengingat Allah, hatta tatlu asy-syams, sampai terbit matahari. Summa yusalli rak'ataini, selepas itu dia salat sunat 2 rakaat, yaitu salat sunat isyraq. Kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah, dia dapat balasan seperti haji dan umrah, tamah, sempurna. Mudah-mudahan kita hingga anak cucu sampai hari kiamat istiqamah salat subuh berjamaah, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita subuh ini, ketenangan hati dengan bersyukur. Ketenangan hati dengan bersyukur. Orang yang duduk di bandaraya dengan orang yang ada di kampung. Kata orang kampung, oh kalau saya duduk di bandaraya tentu hati saya senang. Kata orang yang di bandar, nampaknya lebih senang lagi di kampung. Sebab di bandar ni jam,
banyak orang ramai dan lain sebagainya. Kata orang yang waktu masih belum nikah, nampaknya bila dah nikah senang hati. Kata yang dah nikah, senang lagi hati waktu belum nikah dulu. Kata yang dah nikah, nampaknya lebih senang hati kalau nikah sekali lagi. Gelak jangan kuat-kuat sebab bini tengok dari atas. Jadi orang selalu berpikir bahawa yang senang itu, yang bahagia itu adalah bukan pada saat dia berada di situ. Kata yang di luar masjid, senangnya kalau boleh masuk ke dalam masjid, duduk dekat ustaz. Kata yang dekat masjid, sedap lagi di luar, sejuk sikit daripada di dalam. Jadi orang merasa bahawa yang bahagia itu adalah di luar dirinya. Maka Nabi Muhammad SAW ajarkan kepada kita, yang membuat hati kita tenang itu adalah ketika kita mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang duduk di kampung, bersyukurlah dengan nikmat yang ada. Yang duduk di bandar, bersyukurlah, itu juga nikmat. Jadi cara kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu, kata Nabi, unzuru ila man huwa asfala minkum. Tengok orang yang ada di bawah kita. Jadi kalau kita naik kereta, kita tengok ada orang naik motosikal. Ada orang naik motosikal, ada orang naik basikal. Ada orang naik basikal, ada orang yang berjalan kaki. Yang berjalan kaki kita syukur, aku masih boleh berjalan kaki. Sahabat saya yang lebih muda, yang lebih sehat, yang lebih kaya, sekarang dia sedang berada di ICU, you don't see me, di hospital. Maknanya apa? Bahwa kita akan menjadi orang yang bersyukur kalau kita menengok ada nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tiada yang paling bersyukur subuh ini daripada kita, sebab kita tengok ada kehidupan yang diberikan Allah. Maka kita syukuri nikmat hidup ini dengan berkata, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Nikmat yang paling besar adalah nikmat hidup. Maka ada orang yang membunuh dirinya. Kata Allah, la taqtulu anfusakum, jangan bunuh diri kamu. Innallaha kana bikum rahima, Allah sayang kepada kamu. Berapa banyak orang yang ingin hidup, kalau bolehlah dia bayar hidup ini, dia akan bayar dengan rumahnya, dengan hartanya semua. Tapi rupanya ada yang lebih cepat daripada keinginan. Idza jaa ajaluhum, kalau ajal sudah sampai, la yastakhiruna sa'atan, tiada boleh ditunda walau sesaat. Wala yastaqdimun, tak boleh pula dimajukan walaupun sesaat. Kenapa kawan kita lebih muda, lebih sehat, lebih kaya, dia lebih dulu mati? Kerana menurut ilmu Allah, dia sudah cukup bekal untuk menghadap Allah. Kenapa kita subuh ini masih hidup? Kerana menurut ilmu Allah, kita masih lagi perlu mencari bekal untuk menghadap Allah. Maka yang paling indah hidup ini adalah memandang dengan pandangan husnuzan. Ana inda husni zanni abdi bi. Aku, kata Allah, menurut prasangka husnuzan hambaku kepadaku. Saya Al-Faqir Abdul Samad berbaik sangka kepada Allah. Allah buat saya hidup sampai hari ini. Kawan saya dah banyak yang meninggal dunia. Satu sama belajar di Al-Azhar Kahirah, di University Sultan Syarif Qasim di Indonesia. Semua indah kalau kita berhusnuzan kepada Allah. Maka yang paling elok kita ucapkan syukur. Kullu amrin zibalin, semua amal yang baik, walam yubda bihamdillah, kalau tidak diawali dengan kesyukuran kepada Allah, fahuwa aqta, maka amal itu putus. Makna aqta, tak ada barokah. Makna aqta, tak boleh dibawa bekal menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka nikmat hidup subuh ini kita syukuri dengan lisan. Bersyukur dengan lisan, mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Bersyukur dengan badan, tegak, rukuk, i'tidal,
sujud, duduk antara dua sujud, sujud lagi, memuji Allah, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Kemudian semuanya kita serahkan kepada Allah. At-tahiyatul, segala penghormatan, mubarakatul, segala keberkahan, salawatul, segala doa-doa, thayyibatul, segala yang baik-baik, lillah, semuanya punya engkau, bukan punya saya, bukan punya aku, bukan punya kita, semuanya punya Allah. Lalu kita bersaksi semuanya ini nikmat Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tiada cara lain untuk menenangkan hati ini selain daripada bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang punya kereta yang mahal, menurut orang lain dia ini adalah orang paling beruntung di dunia. Tapi kata dia Tuhan tak adil. Kalau Tuhan itu adil, kenapa dia katakan Tuhan tak adil? Sebab dia memandang ke atas, dia tengok kawan dia naik private jet, tak ada syukur sikit pun dalam hati. Maka cara yang paling menenangkan hati ini adalah bersyukur kepada Allah. Ala bizikrillah, dengan banyak berzikir mengingat Allah, tatmainnul qulub, maka hati akan menjadi tenang. Disebut dia dengan qalb kerana dia berbolak-balik, kadang senang, kadang susah, kadang lapang, kadang sempit, kadang senang, kadang lenang, kadang kenyang, kadang marah, kadang hati suka, kadang benci. Jangan terlampau benci, sebab benci boleh berubah menjadi suka. Jangan terlampau sayang, sebab sayang boleh berubah menjadi benci. Habibaka haunamma, kalau sayang, sayanglah secukupnya. Asa ayyakuna baghidaka yaumamma, karena boleh jadi sayang akan menjadi benci. Abghid baghidaka haunamma, kalau engkau benci, bencilah secukupnya, jangan terlampau benci. Asa ayyakuna habibaka yaumamma, boleh jadi yang kau benci itu menjadi orang yang engkau sayang pada masanya. Maka dalam hati kita mesti selalu diisi dengan kesyukuran. Bagaimana cara kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala? Lisan mesti basah. Kata Nabi SAW ketika ditanya seorang sahabat, Ayyul a'mal khairun, apa amal yang paling baik ya Rasulullah? Antufariqad dunya, kau mati meninggal dunia. Walisanuka ratbun, lidahmu dalam keadaan basah. Bizikrillah, menyebut Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, la haula wala quwata illa billah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Saya ni ustaz, bila jumpa dengan para habib habaib, kata dia yang paling elok banyak-banyak bersolawat. Man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha asyra, siapa yang banyak bersolawat, Allah balas 10 kebaikan. Wa huttat anhu asyara sayyi'at, ditutupi 10 dosa kesalahan. Wa rufi'at lahu asyara darajat, dinaikkan 10 derajat kemuliaan. Tapi ada pula tuan guru berkata yang paling elok adalah tasbih. Kalimatani, 2 kalimat, habibatan saqilat khafifatani 'alal lisan, ringan di lidah. Saqilatani fil mizan, tapi berat pada mizan timbangan amal. Habibatani ilar rahman, disukai Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Tapi ada pula ustaz yang mengatakan yang paling elok istighfar. Man lazimal istighfar, siapa yang banyak istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja, segala kesempitan hidupnya dibagi Allah jalan keluar. Wa min kulli hammin faraja, segala kesusahannya diberikan Allah kelapangan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, dibagi Allah rezeki dari jalan yang tak disangka-sangka. Jadi di antara yang 3 itu mana yang awak amalkan? Itulah sampai sekarang ni belum ada yang saya amalkan lagi. Tiga-tiganya baik. Istighfar baik, tasbih baik, solawat baik, afdalu zikri la ilaha illallah. Jadi lisan kita ni mesti kita banyak subhanallah. Ustaz tadi dari hotel ke masjid raya, apa yang ustaz banyak sebut? Selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tapi saya tetap berbual-bual dengan Datuk Nizam.
Macam mana Ustaz Abdul Somad? Alhamdulillah. InsyaAllah subuh ni kita tak rempuh macam malam tadi. Tidak, insyaAllah Ustaz. InsyaAllah tidak. Macam mana kasut kita? InsyaAllah aman. Tapi bukan maknanya kita beristighfar, berselawat, berzikir lalu kita tak bercakap-cakap dengan orang. Bukan maknanya tajuk kita subuh ni kita cerita syukur. Lepas ini ada orang bertanya, apa khabar awak? Macam mana tazkirah malam tadi di Al-Kautsar? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sebab bercakap dengan orang itu pun juga bernilai kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Man ahabba yusatalahu fi rizqihi, siapa yang ingin dilapangkan rezekinya, wa yunsa'alahu fi atharihi, mau dipanjangkan umurnya, falyasil rahimahu, maka hendaklah dia menyambung silaturahim. Maka sesungguhnya kita datang subuh ini ke Masjid Raya Tawau, ini juga bentuk kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berjanji, la in syakartum, kalau kamu bersyukur, la azidannakum, maka aku tambah nikmat kamu. Wala in kafartum, tapi kalau kamu kufur, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azabku itu amat sangat syadid, kuat, menyakitkan. Syukur artinya nampak, kufur artinya tak nampak. Syukur artinya menunjukkan, kufur artinya menutupi hingga tak nampak. Allah suka kalau dia bagi nikmat kepada kita, nampakkan, tunjukkan. Oh, kata setengah orang, memang betul lah yang saya lakukan selama ini. Allah bagi saya emas, saya tunjukkan emas saya ni banyak. Bila tanya, kenapa awak pergi ke masjid bawa emas banyak? Kata Ustaz Abdul Somad, syukur maknanya tunjukkan. Inilah dia. Makna syukur itu tunjukkan bahawa kita ni hidup. Dulu orang kalau dia sembahyang ke masjid, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Oh, kemana jiran saya? Kemana kawan saya? Kemana sahabat saya? Kenapa dia tak ada ke masjid? Maka untuk menunjukkan Allah bagi kita nikmat hidup, tunjukkan. Maka kita pun datang ke masjid. Sebab ada setengah orang baru mengaji 2-3 kali, dia berfikir, dia baca sendiri, dia fikirkan sendiri, dia berbuat sendiri, padahal sebenarnya yang dia buat itu salah. Bila ditanya, kenapa awak tak sembahyang ke masjid? Saya bila ke masjid hati saya riak, saya takut ujub, maka saya sembahyang di rumah. Bila tanya bini dia, rupa di rumah pun tak sembahyang juga. Nah, jadi bila kita beramal ini bukan kita rasa-rasa, tapi menurut dalil. Lelaki disuruh, diperintahkan sembahyang ke masjid, semua orang memuji dia, maka dia tak hiraukan itu. Sebab yang menyuruh dia mensyukuri nikmat hidup, tunjukkan bahwa Allah sudah berikan engkau hidup. Datanglah ke masjid. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Semua jiran kata, engkaulah penghuni surga, engkaulah yang paling baik, engkaulah. Semua orang mencaci. Awak nak ke mana? Saya nak ke masjid. Oh, rasa-rasanya jiran kita yang semalam ke masjid 2 hari selepas tu mati. Kita tak peduli cakap orang. Sebab yang betul adalah betul kata Allah, betul kata ulama, betul kepada sunnah, maka kita jalankan. Wa in tuti' aktsara man fil ardi, kalau kau ikut cakap orang banyak, yudilluka an sabilillah, mereka akan menyesatkan engkau dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Kita tunjukkan kita ni hidup, kita tunjukkan kita ni Islam, kita tunjukkan kita ni sihat, maka menunjukkannya dengan syukur. Inilah bentuk kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur dengan lisan. Lisan kita subuh ni penuh. Jaga dari tidur, alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Masuk ke toilet, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Keluar, ghufranaka. Menengok muka di cermin, Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Keluar rumah, bismillah tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Masuk masjid, Allah maftahli abwaaba rahmatik. Selepas itu salat sunat tahiyatul masjid. Kalau tak sempat terus saja qabliyah subuh,
Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sebab banyak juga orang yang sembahyang mulutnya tak membaca Allahu akbar. Ini apa dia? Maka datang sahabat namanya Khabbab ibnul Az, ditanya orang tabi'in. Tabi'in tak pernah jumpa dengan Nabi. Kalau jumpa dengan Nabi namanya sahabat Nabi. Wahai sahabat, ya, engkau pernah menengok Nabi sembahyang? Ya, saya sembahyang sama dengan Nabi. Nabi itu kalau sembahyang mulutnya bergerak atau diam? Kata sahabat, Nabi itu kalau sembahyang mulutnya bergerak. Dari mana engkau tahu? Bittirabi lihyatih, saya tengok janggut dia bergoyang. Kenapa janggut dia bergoyang? Sebab dagu dia bergoyang. Kenapa dagu dia bergoyang? Sebab rahang dia bergoyang. Kenapa bergoyang? Sebab membaca. Walaupun salat sunat. Ini banyak orang. Maka kata Syekh Ali Jum'ah, salah satu yang menyebabkan salat itu khusyuk adalah bila dibaca. Saya iftitah tu saya bagi 4. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya alladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Tidak terlampau pelan, tidak terlampau cepat. Sebab ada juga orang yang pelan. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsiran. Kalau seorang sembahyang tahajud okey lah. Tapi kalau jadi imam, kita khawatir Assalamualaikum warahmatullahi hilang semua. Jangan terlampau. Idza amma ahadukum falyukhaffif. Kalau kamu jadi imam maka ringankanlah. Sebab yang di belakang ada budak kecil, sebab yang di belakang ada orang tua, sebab yang di belakang ada zul hajah. Tapi jangan pula terlampau ringan. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Allahu akbar. Apa ni? Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Bacalah apa yang mudah bagi engkau dari Al-Quran. Ingat puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ingat haji. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ingat zakat. Wa atuz zakah alladzina yunfiquna wa mimma razaqnahum yunfiqun lil fuqara'i alladzina usiru fi sabilillah. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, faqra'u, maka bacalah dalam sembahyang, dalam salatmu itu ma tayassara minal Qur'an. Ini salah satu bentuk kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menggerakkan amal lisan. Berapa sebenarnya amal kita ini? Amal kita ini ada 4. Yang pertama amal lidah lisan, yang kedua amal badan, tegak, ruku, sujud, berkeliling, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Dari Safa ke Marwah, inna Safa wal Marwata min sya'airillah, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ay yatawafa bihima, faman tatawwa'a khairan fa innallaha syakirun alim. Melantar jumrah, rajman lisyayatin wa ridharrir rahman. Berjihad fisabilillah sampai berdarah, berperang. Saudara kita yang ada di Palestin melawan tentera Israel. Kalau salat subuh sudah seperti salat Jumat, insyaallah Palestin tak lama lagi akan merdeka dari Israel. Inilah dia. Ini bukan salat Jumat, ini Idul Fitri, Idul Adha. Apa maknanya? Ramai. Nanti bila saya ditanya, Ustaz Abdul Somad dari mana? Saya dari Sabah. Sabah di mana? Di Tawau. Macam mana solat subuh di Tawau itu Ustaz Abdul Somad? Parking kereta 1 kilometer. Siapa yang tak percaya, cuba hitung kira. Nanti keluar dari masjid, tengok ramai, Masya Allah, Tabarakallah. Bawah penuh, belakang penuh, atas penuh. Begitu rupanya orang Tawau. Ambil gambar, letak di Facebook, letak di Instagram, bagian daripada dakwah. Ini masjid saya, mana masjid kamu?
Orang yang mabuk bangga dengan mabuknya. Orang buat dosa bangga dengan dosanya. Orang buat maksiat di atas muka bumi Allah, dia tunjukkan maksiatnya. Ada orang yang berbuat baik, dia diam. As-sakitu anil haq syaitan akhras. Orang yang diam melihat kemungkaran, tidak melawannya dengan perbuatan baik, syaitan akhras. Dia adalah syaitan yang bisu. Sudah setan bisu lagi. Na'udzubillah. Nah, ini salah satu bentuk kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amal badan. Maka kita pun tegak usolli sunnatal wudu raka'ataini lillahi taala. Yang dah buat alhamdulillah. Yang belum buat esok malam, buat pagi, buat petang. Salat sunat wudu bila-bila masa saja. Lepas salat wudu buat salat sunat wudu. Lepas wudu salat sunat wudu. Salat sunat taubat. Salat sunat taubat boleh pagi, boleh petang, boleh siang, boleh malam. Tak ada waktu terhad. Usolli sunnatat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Salat sunat tahajud malam saja. Salat sunat duha pagi saja. Sembahyang sunat witir boleh belum tidur, boleh tengah malam. Ada orang yang witir sebelum tidur malam, supaya manakala dia tidur, dia dalam keadaan berwudu. Bila dia jaga malam, dia tidak witir lagi. La witrani fi lailatin. Tidak boleh 2 kali witir dalam satu malam. Sebab witir artinya ganjil 3. Bila dia belum tidur 3, malam dia tambah 3, 6. Maka dia tak witir lagi. Sedangkan witir maknanya ganjil. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah itu maha ganjil, esa, tunggal, satu. Qul huwallahu ahad yuhibbul witra. Allah suka kepada ibadah yang ganjil. Itulah dia witir. Mazhab Hanafi, salat witir wajib. Mazhab Hanafi kata orang ringan. Oh, mazhab Hanafi ini ringan. Bersentuh lelaki perempuan tak batal. Mazhab Syafi'i berat. Mazhab Hanafi ini ringan, Ustaz Abdul Somad. Nikah tak ada wali, perempuan boleh menikahkan dirinya. Mazhab Syafi'i berat, mesti ada wali. Betul, tapi mazhab Hanafi sembahyang witir wajib, berkurban wajib. Makanya kadang orang, saya itu perempuan tuh ayah dia tak izin, kenapa awak nikah? Saya pakai mazhab Hanafi. Awak malam kenapa tak witir? Saya mazhab Syafi'i. Awak berkurban, kenapa tak berkurban tahun ni kalau memang mazhab Hanafi? Nampaknya mazhab Syafi'i sunat muakkad. Mazhab apa namanya ni? Mazhab lompat-lompat. Kita ni beragama ni bukan ingin mencari kemudahan, tatabbu' rukhas, tapi ikhlas kerana syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah dengan ibadah kita, zikir kita, badan kita, tawaf kita, sa'i kita sudah balas nikmat Allah? Belum. Kalau nak balas nikmat Allah, lepas dari Masjid Raya Tawau, balik dari sini, pergi ke hospital, tengok berapa orang bayar hospital menyaring, menapis darah yang masuk ke badan. Bagaimana dengan detak jantung, bagaimana dengan gula, bagaimana dengan paru, bagaimana dengan hati, semuanya. Tanyalah doktor. Doktor yang paling tahu berapa yang dia keluarkan untuk berubat. Semuanya Allah Ta'ala bagi. Allah hanya ingin kita bersyukur. Nabi SAW sembahyang malam, hatta tatafattara qadamahu, bengkak kakinya. Kenapa kakinya bengkak? Tegaknya lama. Kenapa tegaknya lama? Ayatnya panjang. Kenapa ayatnya panjang? Aisyah bertanya, ya Rasulullah, ya, lima fa'alta hadza? Kenapa engkau lakukan ini? Qad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Dosamu yang lalu, dosa yang akan datang, semua dah diampunkan Allah. Kenapa engkau sembahyang tegaknya lama? Apa jawab Nabi? Afala uhibbu an akuna 'abdan syakura. Saya ingin menjadi hamba Allah yang bersyukur. Kalau dengar tazkirah, jangan terkantuk-kantuk, dengar elok-elok. Kalau nak dengar, kalau nak tidur betul-betul tidur. Jangan setengah-setengah. Sebab kalau dia setengah, salah dengar. Balik rumah ditanya bini, dia ikut. Apa kata ustaz tadi? Kita mesti menjadi hamba Allah yang bersyukur. Bersyukur betul.
Apa makna bersyukur ini? Nampakkan nikmat Allah. Allah bagi lidah, nampakkan nikmat Allah. Banyak berzikir, banyak menyebut, banyak salawat, banyak tasbih. Nampakkan nikmat Allah bagi badan. Maka badan kita pun kita banyakkan dengan ibadah-ibadah. Yang sudah sembahyang malam, alhamdulillah. Tadi saya tanya Datuk Nizam, ini kereta yang banyak ini apa nih? Ini mereka iktikaf tahajud malam tadi. Betul kan ini? Saya bukan tak percaya pada Datuk Nizam, saya percaya. Saya cuma nak kuatkan hati saya. Rupanya jamaah datang cepat duduk di hadapan tahajud. Mereka tahajud, masuk masjid, tahiyatul masjid. Lepas tahiyatul masjid, salat sunat wudu. Lepas salat sunat wudu, salat sunat taubat. Lepas salat sunat taubat, salat sunat tahajud. Lepas salat sunat tahajud, salat sunat hajat. Lepas salat sunat hajat, salat sunat witir kalau belum witir. Lepas itu duduk berzikir dengan Allah, menunggu ustaz datang. Lepas itu ustaz pun datang, semua nak beralih tempat duduk ke muka, kena hamuk, kena marah. Semua ni kerana sayang, semua ni kerana kita cinta, semua ni al-hubbu yu'mi wa yusim. Orang kalau sudah cinta, yu'mi, mata buta, yusim, telinga peka. Orang kalau sudah jatuh cinta tak boleh dibagi tahu. Tanyalah pada yang muda-muda belia, kenapa kamu cinta? Seorang ibu marah kepada anak gadis dia, kenapa kamu cinta kepada dia? Macam tak ada lelaki lain. Budak tu hitam, budak tu kecil, budak tu tak ada guna, budak tu tak anak siapa. Jawapan dia satu, cinta. Begitu jugalah jamaah ni. Kenapa dia jaga cepat? Kenapa dia malam tadi penuh? Kenapa subuh ni? Bayangan saya tadi, sebab malam tadi dah penuh, ini mungkin subuh ni 3 soft aja nampaknya. Rupanya orang Tawau ini sudah jatuh cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga walaupun yang datang ini bukan Nabi, bukan keturunan Nabi, jauh jaraknya dari Nabi, hanya menyampaikan hadis-hadis Nabi, mereka ingin mendengarkannya. Akhirnya kita bersama, almar'u ma'aman ahab, orang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itulah yang membuat kita bersama di Masjid Raya Tawau. Ini juga yang akan membuat kita kekal abadi hingga ke surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syukur dengan lisan, syukur dengan badan, syukur dengan harta. Mana contoh syukur dengan harta? Nih, bina masjid besar, masjid yang tua, masjid yang masya Allah tabarakallah, binanya cantik. Semua orang yang masuk ke masjid ni senang. Tengok ada Asmaul Husna, tengok ada lampu yang cantik, masya Allah tabarakallah, terang benderang. Maka man bana masjidan, siapa yang membina masjid, banallah mislahu baitan fil jannah, Allah benakan untuk dia satu tempat di surga. Semoga kita sebelum mati sempat membina masjid. Mesti ada niat. Saya rasanya berat lah Ustaz, membina rumah pun belum selesai-selesai. Kenapa berniat pun takut? Berniat saja takut. Innamal a'malu binniyat. Orang yang berniat sebelum dia mati terwujud, maka dia bersyukur. Kalau sebelum mati sampai mati tak terwujud yang dia niatkan, niatul mukmin khairum min amali. Niat orang beriman lebih baik daripada amalnya. Kenapa disebut demikian? Kerana amal rosak disebabkan ujub, disebabkan oleh takbur, disebabkan oleh riya, disebabkan oleh sum'ah. Tapi niat tak boleh dirosakkan oleh apapun. Itulah maka niat orang beriman lebih baik daripada amalnya. Tapi jangan niat terus tak pernah beramal. Sebelum malam saya niat nak tahajud, jaga subuh pukul 5.30. Ditanya kenapa awak tak sembahyang tahajud? Niatul mukmin khairum min amali. Niat orang beriman lebih baik daripada amalnya, kata Ustaz Abdul Somad. Saya tak ada cakap macam tu, dia saja yang menambah-nambah. Siapa yang berniat tahajud lalu kemudian dia tertidur sampai azan subuh, maka tidurnya itu sedekah dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi jangan tiap-tiap malam.
Sekali-sekali okey lah. Siapa yang berniat puasa lalu kemudian dia termakan, bila dia dah makan dia ingat, oh saya puasa, dia keluarkan, maka yang termakan itu adalah sedekah dari Allah. Jadi kalau ada kata, adakah Allah itu bersedekah? Ada. 2 kali bersedekah. Sedekah pertama tertidur selepas niat tahajud. Sedekah yang kedua termakan. Tapi makna termakan ni memang betul-betul tak ingat. Ini ada juga jamaah ni bertanya, saya termakan Ustaz. Apa makan? 3 mangkuk. 3 mangkuk bukan termakan. Allah Subhanahu wa taala bagikan kita, maka amal harta ni ada 6. Zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah. Ini semua. Yang paling wajib zakat, mesti kita keluarkan. Lalu kemudian infak, sedekah. Apa beza infak dengan sedekah? Kalau infak dia benda, duit, tanah, lampu, itu infak. Kalau sedekah itulah Allah adil. Tabassumika fi wajhi akhika sedekah. Senyummu ke wajah saudaramu sedekah. Likulli sulama minkum sedekah. Setiap tulang-tulang sendi ini ada sedekahnya. Likulli tasbihatin sedekah. Subhanallah sedekah. Likulli tahlilatin sedekah. La ilaha illallah sedekah. Likulli takbiratin sedekah. Setiap takbir ada sedekah. Itu untuk menunjukkan adilnya Allah. Yang kaya bagi harta, yang tak kaya bagi senyum. Senyum pun tak mau, mati aja lah. La tahqiranna minal ma'rufi syai'ah. Jangan anggap remeh temeh kecil suatu perbuatan. Apa dia? Antul qiya akhaka biwajhin talqin. Engkau berjumpa dengan orang, wajah engkau cerah, wajah engkau smile, wajah engkau senyum, wajah engkau menyenangkan hati orang. Jangan udahlah membina masjid tidak, bersedekah tidak, berinfak tidak, berwakaf tidak, jumpa orang macam jeruk purut dipijak gajah. Macam mana bentuk jeruk purut pijak gajah? Kita ni orang yang bahagia. Kenapa dengan Ustaz Abu Somad kami tersenyum, tertawa? Bukan kerana maksiat. Ada orang senyum sebab dia buat dosa. Kita tak ada buat dosa. Kita tersenyum sebab kita bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ini nikmat. Kalau wakaf dia mesti ada 4 rukun. Orang yang berwakaf, orang yang menerima wakaf, benda yang diwakafkan, ada ijab dan qabul. Saya wakafkan tanah ini 2 ekar untuk sekolah agama tunai. Saya terima. Sahlah dia. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya dibagi rezeki. Maka lepas mendengar tazkirah Ustaz, itu ada tanah lengkap dengan isinya kebun kelapa sawit, saya wakafkan. Masya Allah. Tanah siapa? Tak tahu. Mana boleh mewakafkan tanah orang? Mestilah tanah kita. Tanah almarhum ayah saya wakafkan. Kamu adik-beradik ada berapa orang? Ada 4 orang. Yang 3 lagi dah izin. Saya husnuzon mereka izin. Oh tak boleh. Bagi dulu. 2 lelaki 2 perempuan. Lizzakari mithlu hazil unsayain. Lelaki 2 kali bagian perempuan. Engkau 25, engkau 50. Yang ini punya saya ni saya wakafkan. Tak boleh mewakafkan punya orang lain. Begitu dalam ajaran Islam. Bersyukur dengan lisan sudah, bersyukur dengan badan sudah, bersyukur dengan harta sudah. Yang keempat, bersyukur dengan hati. Apa itu bersyukur dengan hati? Ridha, sabar, qanaah. Itu ungkapan syukur kita kepada Allah. Yang paling tinggi ridha. Di bawah ridha sabar. Apa beza sabar dengan ridha? Sabar itu menahan diri. Menahan. Saya alhamdulillah sabar malam tadi Ustaz, lama tak keluar. Sebab apa? Sebab keluar pun jam juga. Jadi saya tahan diri saya, itu sabar. Tapi ada yang lebih tinggi daripada sabar. Apa dia? Ridha. Ridha itu sururul qalbi ala madaratil qada. Hati merasa senang, apapun yang terjadi hati senang.
Ini dia orang dah sampai pada maqam ridha. Sampai ke masjid penuh, senang. Masuk masjid tak dapat tempat, senang. Keluar dari masjid selipar hilang, senang. Sampai ke motor helmet kena hujan, senang. Sururul qalbi ala madaritil qada, karena dia menengok semua ini adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Ada 3 orang dibagi pena oleh seorang raja. Kata orang yang pertama, kenapalah saya dibagi pena? Saya pun boleh beli sendiri, duit saya ada. Kata orang yang kedua, okeylah dapat pena daripada tak dapat sama sekali. Kata orang yang ketiga, saya bukan tengok penanya, tapi saya tengok siapa yang memberikannya. Begitulah kita hidup ini. Yang kita tengok bukan apa yang kita dapat, apa yang kita terima, tapi yang kita tengok adalah siapa yang memberikan ini. Itulah maka tadi kita diajarkan pagi sebelum matahari terbit, raditu billahi rabba, saya ridha menerima apa yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Makanya orang nanti kalau dia sudah masuk surga, ditanya Allah, wahai semua penghuni surga, ya, kamu dah dapat jannatin tajri min tahtihal anhar, sungai mengalir dengan macam-macam nikmat. Semuanya sudah ya Allah. Apa lagi yang belum? Ada satu yang belum ya Allah. Apa dia? Kami belum dapat ridha. Kata Allah, yang dapat ridha cuma satu. Siapa dia? Orang yang ridha. Waktu dah habis. Orang yang ridha itu maknanya matahari dah terbit. Itu hebatnya di Masjid Raya Tawau. Matahari terbit dia berbunyi, matahari terbit dia berbunyi, matahari terbit dia berbunyi. Suatu subuh dia tak berbunyi, orang sangka matahari tak terbit. Sebab pikiran kita begitu. Dapat nikmat syukur, dapat nikmat syukur, dapat nikmat syukur, dapat duit syukur, tak dapat duit tak bersyukur. Sebab kita menyangka bahawa hanya duitlah nikmat, padahal punya isteri yang solehah nikmat. Apalagi kalau lebih daripada ini bukan lebih daripada setakat solehah, lebih daripada takat solehah untuk dirinya, solehah untuk anak-anaknya. Puan, mohon maaf tadi saya nak pancing-pancing mereka. Rupanya mereka terpancing juga. Lebih daripada solehah. Ada solehah, ada muslihah. Solehah untuk dirinya, muslihah dia dapat memperbaiki orang lain. Berapa banyak lelaki yang jahat, minum khamar, mabuk, tak sembahyang, itu baik kerana istrinya yang baik. Maka dikatakan an-nisa, perempuan imadul bilad, tiang negeri, tiang negara. Negara ini menjadi baik sebab apa? Sebab perempuan yang baik-baik. Jadi kalau ada orang mengatakan Islam itu merendahkan perempuan, harta warisan lelaki 2 kali bagian perempuan, perempuan tak boleh menjadi saksi, perempuan tak boleh menikahkan, perempuan itu dihinakan dalam Islam, kamu belum datang ke Tawau. Kalau kamu datang ke Tawau, kamu tahu perempuan lebih tinggi daripada Ustaz Abdul Somad. Ada yang lebih tinggi lagi perempuan. Begitu cara mengobati hati yang hampir terluka. Yang mesti pandai jaga hati ini. Kalau tak macam itu nanti tak banyak yang dengar tazkirah Ustaz Abdul Somad. Kita menyampaikan itu bukan kerana ingin didengar orang, tapi kerana mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Man lam yarda bi qada'i, siapa yang tidak ridha menerima takdirku, walam yasbir bi bala'i, siapa yang tak sabar menerima ujianku, falyatlub rabban siwaya, carilah Tuhan selain aku. Adakah Tuhan selain Allah? La ilaha illallah. Maknanya apa? Orang yang tidak ridha, dia sudah masuk dalam kekufuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Doakan supaya Ustaz Abdul Somad ni hatinya ridha. Jangan minta surga, kerana orang yang dapat surga belum tentu dapat ridha. Tapi mintalah ridha. Siapa yang minta ridha pasti dapat surga. Itulah mengapa dari maqam Ibrahim ke Hajar Aswad doa kita berubah. Dari Hajar Aswad ke Rukun Yamani, dari Rukun Yamani ke Hajar Aswad.
dari Hajar Aswad ke rukun Yamani, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapi dari rukun Yamani berawal Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Minta ridha dulu baru minta surga. Jangan minta surga karena semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasti masuk surga. Amin. Saya buat di posting Instagram, semoga kita bersama di surga. Ada pula yang komen di bawah, awak yakin ke masuk surga? Man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Siapa yang beriman tiada Tuhan selain Allah, Muhammad Rasulullah, pasti masuk surga. Datang sahabat bertanya, itu yang berkata itu bukan Abdul Somad, itu garansi dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in zana, kata sahabat, bagaimana kalau dia berzina? Bagaimana kalau dia mencuri? Apa jawab Nabi? Wa in zana wa in sarak, walaupun dia berzina, walaupun dia mencuri, dia tetap masuk surga. Oh, sedapnya orang Islam. Berzina masuk surga, mencuri masuk surga, tapi dia transit dulu di neraka. Inilah yang kita tak nak tu. Maka subuh 7 kali kita kata Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Mudah-mudahan kita semuanya selamat daripada neraka. Amin. Terus saja orang Tawau jamaah Masjid Raya terus saja masuk ke dalam surga direct. Amin. Bila orang Tawau masuk ke dalam surga, mereka semuanya bertanya. Yang pertama mereka tanya kepada malaikat, mana Ustaz Abdul Somad? Mereka heran, dia tengok, tak ada, dia tengok, mana Ustaz Abdul Somad? Kata malaikat, Ustaz Abdul Somad dah lama tunggu awak di VVIP room. Amin. Itu sebenarnya cara saya nak minta doa orang Tawau. Minta doa supaya apa? Supaya orang-orang baik, orang-orang soleh, orang-orang yang ikhlas itu mendoakan kita, walaupun dia hanya mengatakan amin, amin, kabulkanlah ya Allah. Jangan amin, amin. Amin itu artinya amankanlah. Amankanlah itu kalau di Indonesia ditangkap polis, sudah diamankan, jadi sudah ditangkap polis. Alhamdulillah. Nah, jadi kita minta supaya kita ni aman daripada azab neraka, aman daripada hisab, aman daripada titian siratal mustaqim jatuh, aman daripada pertanyaan mungkar dan nakir. Itulah yang diinginkan orang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Senang hati. Ayat yang dipilih oleh imam kita subuh ini bersesuaian dengan ketenangan hati. Apa kata yang dibaca tuan imam? Li'ila fi Quraisy, perjalanan orang-orang Quraisy, ila fihim rihlatasy syita wasfaif. Syita musim sejuk, saif musim panas. Syita musim sejuk, saif musim panas. Ingat itu 3 kali saya ulang. Syita musim sejuk, saif musim panas. Jangan nanti keluar masjid mana yang sejuk, mana yang panas. Mudah cara ingatnya. Keluar air liur sejuk, saif tak keluar panas. Makkah di tengah, Yaman di bawah, Syam di atas. Musim panas mereka pergi ke Syam, musim sejuk mereka pergi ke Yaman. Kenapa musim sejuk ke Yaman? Sebab di Yaman tak terlampau sejuk. Sebab kalau pergi ke Syam turun salji, ais, sejuk, dingin, tak tahan. Maka musim sejuk mereka ke Yaman, musim panas mereka ke Syam. Kenapa mereka musim panas tak ke Yaman? Sebab di Yaman musim panas amat sangat panas. Tapi ada yang lebih panas lagi di Sudan. Saya di Sudan. Sudan itu cuma ada 2 musim, musim panas dan panas sekali.
Ada musim lain. Nah, itu. Orangnya pendua, hitam dan hitam sekali. Maka saya di Sudan tuh hitam manis. Allah mudah-mudahan lepaskan Sudan daripada perang. Bagaimanapun orang Sudan baik-baik, guru-guru saya, masyayikh saya di Sudan, saya PhD di Sudan. Rihlatas syita, musim sejuk mereka ke Yaman. Wassaib, musim panas mereka ke Syam. Selama berdagang, takut kena rampok, takut kena rompak, takut rugi, takut panas, takut hilang, takut. Maka apa kata Allah? Falyabudu rabb hadzal bait. Allah cuma minta satu, banyak-banyak beribadah. Kalau kamu banyak beribadah, Allah minta satu, Allah balas dua. Bagaimana Allah membalas? At'amahum min ju' wa amanahum. At'amahum min ju', kalau engkau lapar, Allah bagi engkau makan. Kalau engkau takut, kalau engkau cemas, kalau engkau susah, kalau engkau sempit, amanahum min khauf. Saya kalau sedang susah hati, ayat itulah yang selalu saya baca. Ila fi Quraisy, ila fihim rihlatas syita'i was-sayf, falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Kenapa ju'? Benda, nasi, beras, padi, mengisi perut. Aman, kamu boleh beli rumah besar, kereta mahal, tapi tak boleh memberi rasa aman dan tenang. Kamu boleh beli tempat tidur, katil yang mahal, tapi tak boleh membeli tidur. Berapa banyak orang tak boleh tidur, tapi manakala mendengar tazkirah tertidur. Orang kaya, duit banyak, rumah besar, tak boleh tidur. Saya Ustaz Abdul Somad berbulan-bulan tak boleh tidur. Pukul 2 malam kena penyakit insomnia, pergi psikolog, bagi ubat, saya minum baru boleh tidur. Tapi bila saya ikut tazkirah Ustaz Abdul Somad, muqaddimah, itu makna hati tenang. Maka sampai hari ini saya belum pernah marah menengok jamaah tertidur. Sebab apa? Maknanya hati dia dah tenang dengan kajian tazkirah. Tapi bila khutbah Jumat memang suara saya agak kuat. Saya kalau khutbah Jumat tu suara tinggi terus. Kemana nampak saya orang sedang bergoyang macam pokok kayu dihembus angin, dari situlah saya kuatkan. Palestina sedang dijajah oleh Israel. Jangan heran, tu Abdul Somad bukan dia marah, sebab dia sedang halau setan hantu laut. Ini semua kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ada seorang calon mertua yang bertanya kepada lelaki yang akan meminang anak gadisnya, kamu nak pinang anak saya, nanti kamu bagi makan apa? Allah Ta'ala membagi rezeki. Jadi kalau orang bertanya sikit-sikit nak makan apa, nak makan apa, Allah ciptakan jauh antara perut dengan otak. Ini perut, ini otak, 3 jengkal, 1, 2, 3. Jadi kalau ada orang sikit-sikit nak situ makan apa, mungkin otak dia dengan perut dia di sini sekali, di sini atau di sini. Allah Ta'ala bagi. Allah suruh kita berusaha, berikhtiar, bersyukur. Kita dengan Allah ini dua saja. Kalau dapat yang kita inginkan, syukur. Kalau tak dapat, sabar. Kalau dapat, syukur. Kalau tak dapat, sabar. Ingin menikah dengan perempuan, mesti dia dapat, alhamdulillah. Tak dapat, cari yang lain. Bunga bukan setangkai, kumbang bukan seekor, patah tumbuh hilang berganti, hilang satu tumbuh seribu. Udah belia-belia. Ini banyak lelaki pemuda belia, handsome, putih, tapi dia dah habiskan masa saja. Dia kata kepada perempuan,
aku ingin meminang engkau. Engkaulah satu-satunya. Kalau engkau tak ada, matilah saya. Apa kata perempuan tu? Matilah engkau. Allah Ta'ala bagi kita kenikmatan yang luar biasa. Bangkitkan semangat. Ini saya nak bangkitkan semangat yang muda-muda. Yang tua pula yang semangat. Itulah Masya Allah, tabarakallah. Semuanya nampaknya sedang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bila keinginan engkau bersesuaian dengan yang diberikan Allah, Allah ingin dari lisanmu berkata Alhamdulillah. Bila keinginan engkau tak bersesuaian dengan yang datang diberikan Allah, Allah pun ingin melihat lisanmu berkata Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apapun dalam segala hal, dalam hal rezeki, dalam hal kerja, dalam hal istri, dalam hal suami, dalam hal anak, kita ni macam burung yang terbang mendekati Allah dengan dua sayap. Sayap yang pertama syukur, sayap yang kedua sabar. Mana yang lebih banyak pahalanya? Kalau bersyukur balasannya satu, la in syakartum la azidannakum. Tapi kalau bersabar, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Orang yang bersabar balasannya bighairi hisab, tak dapat dihitung kira dengan apapun. Abdul Somad dalam kehidupannya begitu juga. Kadang dapat, kadang tak dapat. Yang dapat saya bersyukur, yang tak dapat saya bersabar. Tapi saya renung-renung, yang saya dapat lebih banyak daripada yang saya inginkan. Maka kadang saya malu meminta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kenapa? Karena Allah berikan banyak, terlalu banyak yang diberikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka kalau kita hitung kira nikmat Allah, wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Kalau kamu cuba nak hitung kira berapa nafas berhembus, berapa darah dicuci pinggang, berapa langkah kaki, berapa kedipan mata, begitu banyak nikmat Allah, begitu sikit syukur kita. Kata Umar bin Khattab, jadikanlah aku orang yang sikit. Kenapa engkau minta sikit? Kenapa tak minta banyak? Kata Umar bin Khattab, qalilan ma tashkurun, sikit orang yang bersyukur. Wa qalilun min ibadiyas syakur, sedikit hambaku yang bersyukur. Mudah-mudahan kita termasuk yang golongan yang sikit itu, insyaallah. Masya Allah, 1 jam sudah rupanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia (BSI). Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali, 77 777 656. Sekali lagi 76 77 656. Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini 0822 4739 5624. Sekali lagi 0822 4739 5624. Berkah selalu, ma'akalta fa'afnaita. Rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan kepakaian akan lapuk. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang kau sedekahkan itulah yang akan kekal abadi menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra nahnu